da goll penn an neudenn? Danvezioù naturel, diwar blant pe loened, a vez implijet er gwiaderezh evit ar fardañ dilhad da skouer. An danvezioù naturel-se a vez treuzfurmet. Al lêr a vez kivijet, ar gloan a vez nezet. Gwiad a vez savet da c'houde diwar neudennoù gweet. Ar c'hoton. Ar c'hotoñs. Ar c'hanab. Ar gloan. Al lin. Ar jut. Al lêr. Ar seiz. Ar voulouz. Ar feur. Ar plu. Ar bluenn. Ar stamm. Ar vrochenn, ar brechin, ar mekanik da wriat, ar mekanikoù da wriat, ar gwriadur, ar stern gwiader, ar sternioù gwiader, an neud, an neudenn, an dantelezh, ar broderezh.